Re·anggipa November 7 tarikoni 10 tarikona Williamnagarni Sacred Heart Parish-o Parish Day-ko maniangaha. Aro ia manianio Williamnagar jolo donggipa pamongrang, sisterrang aro Williamnagar Parish-ni bang·bea manderangba bak ra·angtokaha. Ia Parish Day-ara Parish-ni member-rangna jinma tom·chimonge an·tangtangni bebe ra·aniko bilakbatatna aro saksa sakgipin baksa an·tangtangni u·i ma·sianirangko agangrikna chol ong·a. Parish-ni gitcham sal somairangko nipilna, saksa sakgipinko dakchakgrikna, an·tangtangko on·kangtaina aro parish-ni gital member-rangko rimchaksona gitaba ia salara namgipa chol ong·a. Robibar salo rongtalgipa misa boliko Jengjal Parish-ni Parish Priest Father Lenus R. Marak dilangaha. Aro ia olakkianio ua jinmana Isolni namgipa kattarangko aganprakangengon katchinikgipa Elijah aro segri me·chik Zarephath-ni golpoko aganenba Isolni tipchanggijagipa ka·saani bidingo agantalatanirangko on·angaha. Pangnan an·tangtangni nambatgipakosa Isolna on·china didiangengon pamong ong·e Isolna dangdike on·na gita an·tangtangni ka·sabatgipa dedrangko Isolona watachina Father Marak ma·aparangko didiangaha. Ku·rachakna gnang Isol ku·rachakenga, angan Gitel, nang·ni Isol ong·a. Mikka watkujana kingking, rongdikni ginde bon·jawa, aro todilni toba bon·jawa. Iasa Gitelni ku·rachakani. Ia ku·rachakani an·ching ka·dongama? Ia me·chikma ia ku·rachakaniko ra·chakaha. Aro ia ku·rachakanio ka·dongen ua jeko dakna nangachim, Elijah-ni bi·a gita una dake on·aha, cha·na gita on·aha. Aro an·ching knana man·a, mikka watkujana kingking uni ja·mano rongdikni ginde bon·changjaha aro todilni toba bon·chongdikjaha. Iasa Isolni ka·saani pattian. Ka·sara ma·a jongada noabirang, da·alo iasa ong·na nanggen, aro iakosa an·chingba skie ra·na nanggen. Mai dake an·ching donggijaoniko an·ching on·gen? Donggijaoniko on·e an·ching Isolo ka·donggen, pangchakgen. Iasa ong·na nanga an·chingni bebe ra·aniba. Dongaoniko, a·gitchaoniko ong·ja, indiba donggijaoniko an·ching jegita Isolna on·na man·a, jaksrame an·ching on·na man·a, uakosa Isol namnika. Nang·ni bang·e on·anikon Isol namnikja, indiba bang·gijaoniko na·a je donga uko on·on, Isolnade uan bang·a. Indiba nang·ni on·ani, ia mani cha·giparang gita, Parisirang gita, Sadusirang gita ong·na nangjawa. Gipinrangna mesokna, rasongko man·na ong·na nangjawa. Indiba nang·ni gisik ka·tong rongtalanio, nama miksonganio, nama chanchianio ong·na nanga. Ia dingtangmanchagipa salko manianio sak 140-mangni gita bi·sarang First Communion ba skanggipa Gitelni me·attamko ra·angtokaha. Ia tom·anio bi·sarang knatobegipa gitrangko ring·anichiba manderangko an·saobatataha aro manderang ia tom·anio Isolna aro parishna ka·saaniko mesokna gita an·tangtangni boksisrangko on·angtokaha. Jinma tom·e olakkia matchotani ja·man manderang Jisu Kristoo bebe ra·aniko, mande ra·aniko aro on·kanganiko mesokna gita Eucharistic Procession ba jinma re·jomanioba bak ra·angtokaha. Ia Eucharistic Procession ba re·jomaniko Sacred Heart Parish-oni a·bachengate Fire Brigade Junction, DC Office Junction aro Soil Junction gita ong·atenba Sacred Heart Parish-o matchotateaha. Iade bilsiandi je parish-oba donga Parish Day-de, maina parish-ni manderang apsan tombimongna aro je rongtalgipani bimungo giljako rika, ia gilja nokde Sacred Heart-ni bimungo rika. Da·o badiaba gilja nokde rongtalgiparangni bimungo rika. Ua rongtalgipako mande ra·e maniani aro parish gimikni manderang apsan Isolko olakkina, Isolo bi·na, aro minsimate ia bilsi gimikko mondolina aro ia parishna aro manderangna on·gipa pilak patianirangna mitelna gita tombimongani ong·a, uan ia Parish Day-ni miksongani. Procession dakani, jechi procession dakoba, uni miksonganide, ua area-o Isolni patianiko ra·bana. Gitelde anjim baksa reruenga, songrengenga. Anjing ia meba Moseni aro Niam Gitchamo niode, anjing nikna man·gen Moseni chasongo Niam sunduk ingipa donga. Uaman jechi re·enga, ua niam sindiko ra·esa re·enga. Da·alode gital niam sindikde ian Gitel Jisuni be·en ong·gipa ia rongtalbegipa sakrament ong·a. Ia sakramentko ra·e pilak ia town-rango, on·jaode songrango re·anganichi uako patiani aro Gitelni patianiko dindamanjanjingni asongona ra·baani ong·a. Shillong songjinmani Laitumkhrah-o donggipa Mary Help of Christians Cathedral-ni gitaba Eucharistic Procession-ko Robibar salo ong·atangaha, aro ia re·jomanio bang·bea Catholic bebe ra·giparang bak ra·angtokaha. Iana skang pringni bako rongtalgipa misa boliko Shillongni Archbishop Most Reverend Victor Lyngdoh dakdilangaha, aro ia misa boli matchotani ja·man attamni saa adha bajimango Eucharistic Procession ba jinma re·jomaniko Calvary area-oni a·bachengate Dhankheti, Shillong Jowai Road, Laitumkhrah Main Road aro Don Bosco Square gita Calvary-o matchotateaha. Pringna ma·da Raju. Salam Nono, re·baa, re·baa, re·baa. Da·ororode namen cholengama? Namen cholengaba. Angna jani ration-ko on·atkubo. On·atgen. Ada. Era maidakgipa merong saa? Nono, iade Plus F-nisan donggipa fortified merong saa. Fortified donggipa merong? Indiba ada, fortified merong aro ramram man·gipa merongara dingtangma? Na·ara pangnan ramram man·gipa merongkosa palachimba? Nono, an·ching salgimiko jekoba cha·aia, an·chingni an·seng baljokanisa pangchaka. Da·o uianiran dake, mai ia gimikchi an·chingara tik somai gita man·engama? Tik somai gita man·jagenchim ong·ode, anemia, manide an·chi bilgriani, night blindness, indaken walo nikna man·gijagipa sabisirang ong·naba donga. Ada, ia gimikara fortified merong baksara mai bak dongpara? Ra·ani kangani donga ano. An·chingni salantio cha·anio be·ena bang·a namgnirangko, jekai iron, folic acid, vitamin B12, iodine, zinc, vitamin A aro D man·na gita amja. Jeni giminan dakgipa sabisi ong·naba donga. Sorkari an·seng baljokaniko ra·e mikrakata. Da·o FSSAI on·ani gita merong, atta, kari, dud aro mongsonggipa torango be·ena namgnirangko da·ode chimonge palskagenok. Jechin na·a salgimiko 30 ba 50 percent be·ena an·seng baljokanirangko man·anggen. Iakon agana fortified-ko cha·eming ma·sibo. Iako an·ching altuaen Plus F-ni nisanko nikemingna ma·siaigen. Indiba ada, Plus F donggipa ration, chingara baoniko man·gen? Nono, iano. Uni giminan sorkario ration scheme-rango jekai ICDS, MDM, PDS, miksonganide iarango pangchakani, jechin mingsa centrally sponsored rice scheme-ni man·ani gita fortified rice, bi·sa, okko donggipa ma·giparang, ba an·chingni be·ena namgnirangni gimin ration-ni dokano man·anirang gita na·simang gimiknan sokatangenga. Da·aloni na·simangna aro an·ching sakantini nokdangrangna mangmang fortified merong. Kattade nangnin kake donga ada. Iako uiatenggipa Commissionerate of Food Safety, Meghalaya.